Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yar baade óiye de, ziyán niki ekkán góthona Bangladecór zobinor mazé añárar maa bóinor Minar báiliyaré óiye. Ó zati báiyain, ó zati báiyain, Ruáingga zati báiyain, tuáñra tarár decór mazé sáñra loiyó de óine, iín hoóde hotá yó nizottú nize yó buzá foré de hotá. Aziya híbaye bálai goijjé nógoré fura Ruáingga zati yó onorá dikkó to, onorá dikkó de noní, hotá buijjó né? Lekin fura Ruáingga razi zatittí buzóno tuá foribó de, maa bóinor Minar hoóde híbaye Ruáinggare ze bálaigín duniya yiánor mazé goijjé, honó uggúa Ruáingga zatiye gorí nofaré. Hás gorí añár buzónot, buijjó né? Dhoóñr dhoóñr ham goijjé íbaye. Manúic kidnap goillé uddár gorá foillé íbaye goijjé de. Hotá buijjó né báiyain? Manúic uggúa dóri loi giyé goi goijjé, híyan midiyat tulá foillé íbaye goijjé de. Ar uggúa manúic zonaza forá forer, feñçai ana forer, tuai tuai zoñlottú foñlottú feñçai aniyaré zonaza gorá forer, híbattú íbaye goijjé de. Musáda, thiañ foicá loi túra mura zettór fare íbaye, Allaye toufik íbare zettór diyé ettór musáda gorá foillé íbaye bicí bicí goijjé de endilla dahá giyé. Buijjó né báiyain? Hár ekkán ham íbar átottú giyé de, goijjé de añára endilla dikkí. Buijjó né? Fura Ruáingga zatiye dikkó, honó aññí ezzone dikkí de noó, fura Ruáingga zatiye bekkúne dikkó. Aziya híbar zubanottí zodi, ó Ruáingga zati ókkol, añára hondilla begairot, hondilla beakkol, hondilla becórom, hondilla bekubor bútore añára nizoré nize buzíle laf fa. Aziya híba uggúa gair decór óiyaré, híba uggúa oinno decór óiyaré, musolman de musolmanolla matonor mazé híyan hámokká ki foroz de híyanolla híbaye musolmanolla héngoredde, híbaye mone hoilé gunári gorók, mone hoilé laf gorók. Tuñí de híbaye laf gorédde dekór. Aijja híbattú ekkán, ebbe unnícca annícca ókadde noók. Hotá buijjó né? Insán hoóde híbattú unnícca annícca asé. Hotá nobuzó? Aijja híbaye ekkíni gorí hosúri goijjé bála, nógoré bála, tuáñra híyan keéngorí duniyair mazé agagura zahér gorí híyan loiré utal tal gorí félaila. Zindigi bosór íbaye bálai goijjé dé iín foórai féliyaré, óine híbaye hosúri gorók ar de nogorók, óine, toi tuáñra híyanoré tulí dóriyaré, tuáñra híyanoré fura duniyair mazé social media gán fura Ruáingga zati bekkín gorom gorí diyó. Toi iín insánor ham, iín ki musolmanor ham, ki insánor ham? Óine, añáttu cókti yó nái, añáttu taagot ó nái. Hotá nobuzó, añáttu zobin ó nái, kessú nái, añáttu thiañ foicá ó nái, gorib ottú gorib aññí itín. Honó ekkán ham aññí hañi mariyaré zaibolla, óine, átot dóri thani tulíbolla añáttu hébol honó mikká nái, asé né? Nái, nái dé zagat mazé. Óine, toi aijja aññí ar uggúa báiye faredde híyan ammá enzam didde, híyan bicí dhoóñr boro golti noó né, bicí boro búl noó né, duniya yían ammá de báiyain ókkol. Iín onorá buzíbolla kiyólla nosó. Aijja Ruáingga koumoré híbaye bálai goijjé dé hín zodi íbar nizor zubanottí hoóiyaré dahái diya forer hén hoódde óile, duniya yían ammá de añára hoddúr nakis manúic de, hoddúr bekar manúic de Ruáingga zati, onorá duniya yían ammá tuáñra buzí saiyó né? Tuáñra yían buzí saiyó né? Íbaye hár ottór mazé Arkán Ruáingga Salvation Armyr lá bóli, íba zane dile sóbut asé de noó, íba zane dile Arkán Ruáingga Salvation Armyr íba modot, íba fóuj, íbaré muhábbot gorédde noó íbaye. Óine, íbaye nizor zubane hoiyé de noó, Ustad Hálek hoóde íba Mogore aññí keéngorí mari fariyum de, maa bóinoré maijjé dé dekíle keéngorí bodola loiyum de hoóde. Duniya yíanor mazé aññí ibár dóilla endilla jomaat aññí ar duniyair mazé ar noó dekí, íbaye sóngorí hoiyé de noó, maa bóinor Minar báiye sóngorí aró hoiyé de noó fura Ruáinggar muúntu. Aññí ibár dóilla jomaat duniyair mazé ar noó dekí, zibá Háfez Ataulla, Abu Ammar Jununiye zibá jomaat uggúa banaiyé Arkán Ruáingga Salvation Army bóli hoi, ibár dóilla endilla jomaat aññí fura duniyait uddá noó dekí. Hén hoiyaré íbaye hodún dua goijjé de noó, ó bazi ókkol, tuáñra híinor gun fúñzi faribá né? Híinor gun fúñzi faribá? Aijja, tuáñra maa bóinor izzot basoiyó óile, tuáñra zodi híbaye hóti goijjé, ubaye hóti goijjé, híbaye hóti goijjé de híyan kiyólla tuáñra tulí dóri failla? Example, ekkán example hotáre tuáñra demakor mazé gom gorí golaiyó. Ze maincé híbar fisali mabala ekkán duñror yián demakot gom gorí golaiyó. Aziya tuáñra híbaye hóti goijjé buli hoi, óine hóti gorók ar no gorók goijjé buli hoi, tuáñra híbar mabalaré tuliyaré, óine híbar híanoré, hosúri híanoré tuliyaré, óine híanoré tuli tuáñra fura duniyair mazé agagura goillá, óine goillá de goillá. Toi hían kella híbattú aijja 800 bosór, 15 bosór baade ekkán atikká golti óiye, mesal ki mesal golti óiye, dóro, dóillam. Tuáñra hían keéngorí fothok goillá? Tuáñrattú akol asé né naki ar tuáñrattú insaniyot asé naki ar ki asé? Tuñí zodi híbar fisali no foródde óile, híbar loi ducmoni no goródde héen ódde óile, tuñí híbar hásot goliyaré hoó, tuñí zanódde óile. Óine yían waki sóiyi de óile, tuáñra dinirán cúndor gorí boiyaré yíanoré foramoccó goró, óine yíanoré mitó. Musolmanor ham óiye de yían. Fura duniyair mazé utal tal tuli diyaré yíanoré aró dhoóñr gorí, yíanoré dhoóñr gorí aró hoijja tuli de de. Fura duniyaiye yíanoré honó mithá de no, fura koume yíanoré mitháibo de no. Kiyé thani ikká loi zaibo, kiyé ikká loi zaibo, yíanor mazé aró ki óibo de honó hoijja bec ó de. Toi eddúre niki akolor ham? Ar edún maincé, eto dhoilla maincé zena gorér de, Ruáingga maa boinoré eto dhoilla maincé zena gorér, magi hánar loi zargói, ikká loi zargói, hikká loi zargói, ene rasta rasta ezonor zone sibi dóri, cámi thai suñor suñor, ikká gorér, ikká gorér, ikká gorér, hikká gorér, óine mari félar, ikká gorér. Ín de honódin, honódin tuáñra tuli dóri faijjó de asé né? Sur dhaháite gorér de ín honódin tuáñra ekkán tuli dóri faijjó de asé né? Tuáñrare, ó Ruáingga koum, rok dóra no hoilé no. Tuáñra híinoré honódin tuli dóijjila de asé né? Fura koumoré honódin ín deháila de asé né? Kemor maa boinain baf báiyain, tuáñra ziíne maa bolar minaror ekkán fisali foriyaré híbaré tuáñra endam diyó. Iínoré onoráre buzíbolla hoóidde, tuáñra híinoré enzam diyó de asé né? Aijja híbaye fura koumoré bálai goittí goittí atikká ekkán íbattú golti óile óiye, noóile noóine, yíanoré tuli dóri tuáñra sungori. Ar híba golti ne nagolti híba aiyaré cúndor gorí hoto dhoilla gorí híbaye duniyair mazé bekkúnoré buzár, sobutor saáte bekkúnoré buzár de noné. Toi híbar golti kén keéngorí dóriba, híbar golti de keéngorí hoibá? Yián ekkán buzonor hotá noó né. Íbaye aijja dhairek íbaye bálai goijjé de, ín oddó beggún dahái diya forer íbattú. Toi añára hoddúror gadar manúic duniya yiánor mazé. Añára Ruáingar bútoror elómdar endila néki? Ezzonor fisali ezzone foriyaré mari felon, dóri felon, haçi felon, nizor fetthó nize boron, aññí uore tágon, toriyó de hailla binná mari felabó. Hái, Ruáingar bútore tuáñra basi faijjó de honnúa asé, héndila goijjó de híin manúic. Añáre ekká dahái do sai. Ó Ruáinga zati, añára decóttu loi tui híin sai sairé bidec aiccí de, buijjó né? Tuáñra ezzonor fisali ezzone foriyaré, ezzone naingari ezzone foriyaré elómdar buli hoi. Noóile tuáñrattú dec sára foijjé, noóile duniyaittú tuáñra giyó goi. Óine, itar uita haitté, itar ita haitté. Uita uitar guccí itar haitté, itar guccí itar haitté. Óine? Toi héngori héngori tuáñra giyó goi de noó né? Toi laf gunári hattú óiye de? Hóti har óiye de? Laf har óiye de? Ín tuáñra kessú buzó né? Eé? Toi tuáñra ezzonor fisali ezzone fori foriyaré duniya yiánor mazé kiyólla dóngco de, eggúa aró decóitta manúic tuáñrare bálai goré, tuñí zai no faródde zaga mazé íba zar. Óine, tuñí tok de híbar loi mili zuli ham goríyaré tuñí koumoré buda bañdí raikba. Tuñí híbar fisali foriyaré, híbare mithaibolla, eé? Eggúa fura koumor azazi saá de, héndilla aijja decóitta, aijja Ruáinga manúic buli, aijja ar decóitta manúic, híinor fisali tuáñra foriyaré, tuáñra híin loi kiyór cíndar de? Añáráre ki yián ekká buzó sai? Tuáñra manúicoré dur ken aij foijjonto bekuf buli buzó tuáñra duniya yiánor mazé. Decóttu loi tuáñra ezzonor fisali ezzone fori fori, tuáñrare tuáñra hótom ói zogói. Kiyólla zar zar fetthé te bóraibólla soó de, tuáñr feth tuñí gaa gaa bóraibólla soó né? Mani tuñí hoddin bórai failleyó baade lasot ma tuáñr zanot de zagói, tuáñr doulot ó céc, tuñí ó céc. Sai tuñí dahái do, Arkanor zobinor mazé, añára cúñço aiccí de noó, Arkanor zobinottú dhoóñr óiyore aiccí de. Arkanor zobinor mazé héndilla foicáola, matáola, óine maincór gonar manúic héndilla arí. Hé manúic íba noóile duniyaittú giyói, noóile tattú dec bidec ówa foijjé, tar doulot ó céc ói zagói, gór barir mazé zedún doulot asé, bekkún céc, te ekkore miskin, miskin banai félai taré. Kiyólla ezzone fisali ezzone foró de. Toi tuáñrar akol, nizor bútoror nizor akol, hé durar Ruáinga koumor akol. Tuáñr doulot ó céc, tuñí ó céc, tuáñr zan ó céc, bekkún céc. Faida ki óde tuáñrattú? Akérotor mazé yó óde jahannamot, ar honó ekkán torika yó nái. Iín Rohingya koumor ham. Dhoóñr mabola báiyain, dhoóñr mabola, tuáñra añára nizoré nize no bábi. Buijjó né? Dhoóñr mabola, iín añárar dóilla nakíc manúic duniya iánor mazé Allar kosóm gorí hoiddé naiya. Buijjó né? Ó Rohingya zati, buzó goi, Rohingyar dóilla nakíc manúic elóndar kuwalailé ki óibo? Buijjó né? Nakíc manúic duniya iánor mazé, añárar dóilla duniya iánor mazé manúic nái edduar. Héndilla nakíc manúic añára. Tuáñra zedún elóndar kuwólor, buijjó né? Tuáñra zedún elóndar kuwólor, e manúic añára zettót besára ói giyé goi, añára zettót decót táiti dec no siní, maa bóin no siní, oinno kessú no siní, oinno no sinónor zoriya añáráttu ki óibo ze gaar uore dó bekkún beizzot ói giyé goi, nizor gaar jan basaibólla saiyí, lekin jan basai no fari. Zendilla dec giyé Allaye tuáñra zogói. Allaye hoódde ki tuáñra zogói duniyat, tuáñrare loi zaiyum boi, añí tuáñra zano nai, tuáñra dec no asé de, dec hefazot no goró de, hétolla Allaye, hétolla iín mosibot aní diyé de. Hotá buijjó né? Decór bútore zettót no buzí, baár decór mazé aiccó, tuáñra ekkán mazé zoma óiyo né, hát farar hát zon ek kemor mazé tuáñrare Allaye ki goijjé de, iín ettefak óibolla goijjé de. Báiyore bái foriciti bolla, decóittare decóitta foriciti bolla, ador muhábbot baráibolla, buijjó né? Ettefak óibolla Allaye bekkín ekana guccí ói zaibolla, hát farar hát zon ek kemot milai diyé de, Arkanor zobinor gín aniyaré. Óine? Kiyólla nizor báiyore nize no sinó de, nizor maare nize no sinó de, decót yíanolla. Toi hé zagar mazé tuáñrattu aij foijjonto buzónot no aiyér, hé óile tuáñrattu buzónot aá foribó né naki no foribó? Insán óile aá foribó né? Onorá yó de háiyi koum insán asé, Allaye banaiyé de háiyi decór mazé háiyi dhoilla koum insán asé, tará yó de Allar mazé akol demak taráre zendilla diyé, onoráre yó endilla diyé de. Yián onoráttu buzónot yián asé né? Tuáñrattu zedukkún elóndar asó, hédukkunottú ki ówa foribó tuáñrattu? Zattokkár te ham faiba yó. Ezzonor ham loi ezzonottú haráhari no diya foribó. Tuáñrattu ettefak óiyaré elómdar hoóde íbattú maar feçor báiyain dóilla ezzone ezzone héndilla ador muhábbot barái matá ola asé de hínottú bekkúnottú miliyaré fura fafílikore ki gorá foribó, tuáñrattu buda badi tuáñrar kussár mazé taráre boi gorá raká foribó. Tarár kussár mazé tuáñra boi táa foribó tuáñrattu. Buijjó né fafílikor? Héndilla gorí tuáñrattu deccán loibar fikir ena híyan ena asé de. Yakén tuáñra uitar cít híte hári loibolla, uitar cít, tuáñrattu cít asé né ki? Ekkán 5 tikka kurusi uddá nái boibolla, ene ekkán betor báñgasura, ekkán hazira, iín tuáñrattu asé né? Tuáñra kiyór kurusi loi haráhari dó, kiyór hazira loi haráhari dó de tuáñrattu? Bana híin loi haráhari, bana híin loi haráhari, tuáñra iín gorí gorí duniyaittú kuarekkén duniyaittú hótom ói zorgói. Iín ki gorór? Tuáñra hótom óiba de híyanor zoriya nane Allar mazé uggúa Rohingya Salvation Army buli hoiyaré Arkanor zobinor mazé tiya goráiye de, zobinot zaibói tuáñrattu koum ó duniyaittú hótom ói zaibói de, híin Allaye hoói fare, eklla Allaye banaiyé de hétolla. Hétolla tuáñrare híba muúntu aní tiya goráiye de, tar baade yó tuáñra no buzór hé no dóile. Toi tuáñra Allar keén manúic, keén musolmanor namot solor, keén musolman óilam? Héndilla ibilis kásil noóile insánottu. Din for din tuáñra no maredde, no haçedde din asé, tuáñra kintu jan basaiyó, nizor gaaré hefazot goijjó diya. Tuáñr gaaró hefazot nái, tuáñr janoró hefazot nái, kessú nái tuáñrattu. Asé né? Nái. Dec bidecót fori tuáñrattu na janor hefazot asé, na tuáñrar kansa de ijjot kodor asé, kessú nái de noó. Kiyólla tuáñra jan basaiyó de tolla. Decór hefazot no goró, decór jan no basó. Nizor jan basaiyó, tuáñrar jan zargói. Tuáñrar jan no hádde ki asé? Kuñure, ciyale, insane, dhahaite, sure. Tuáñrare no hádde manúic asé né duniya iyanor mazé? Besa kina no gorér, jan no hár, lou no hár, asé né insán? Iín kule Allar torfóttu no de, iín buzíbar kucíc goró goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.